Республика хысни 154 миллион тенкӗпе пуянланчӗ. Ҫак нухрата ӑҫта тата мӗн валли усӑ курасси ҫинчен Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем шухӑшлаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Мальвина Петрова каласа парать. 154 миллион тенкӗрен хӗрӗхӗшне Шупашкар хули хӑй пуҫтарнӑ, ытларах налук тӳпипе. Ҫавӑнпа та ҫак укҫапа ирӗклӗнех усӑ курма пултаракан хула администрацийӗ паянхи кун ытла та ҫивӗч тӑракан ыйтӑва татса парасшӑн, троллейбус управленийӗн парӑмне татасшӑн. Сумма задолженности за электроэнергию. Шупашкарти троллейбус управленийӗн парӑмӗ 160 миллион тенкӗ ҫитсе пырать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енӗн энергипе тивӗҫтерекен компани тахҫанах ҫутӑ сӳнтерсе лартма пултарнӑ. Эппин, 200 пине яхӑн пассажир транспортсӑр тӑрса юласси те инҫех мар. Ҫавӑнпа та ҫакнашкал йышӑну тума тиветех пирӗн. Ку йышӑнӑва васкаварлӑн туни хӑш-пӗр депутата пӑшӑрхантарчӗ. Документсемпе йӗркеллӗ паллашмасӑрах сасӑлама йывӑр килни пирки ӳпкелешрӗ. Апла пулин те троллейбус управленине йывӑрлӑхра хӑварма юраманни ҫиеле тухрӗ. Ытти нухрата вара Раҫҫей патшалӑхӗнчен килнине ятарлӑ проектсене пурнӑҫлама яраҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Амазони паркне хута яма. Ку шухӑша та пурте пайласшӑнах пулмарӗҫ тӳрех. Ҫивӗч тӑракан ыйтусем пурри вӑрттӑнлӑх мар. Анчах та Амазони паркӗ е Атӑл ҫыранӗ пек пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене ятарласа уйӑрнӑ укҫапа тирпейлеҫҫӗ. Ун валли патшалӑх 93 процент таран укҫа парать, ытти ҫиччӗшӗпе хула тивӗҫтерет. Ҫак тивлетпе усӑ курманни малашлӑха пӑхманнипе танах терӗҫ ларура. Ҫавӑнпа та пуҫарусене вӗҫне ҫитермеллех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.